uyabalisa uthi yo sathi sisiye eSwatini safika komunye umuzi emakhaya safika sekuzatshona ilanga ngoku siyaphakelwa ke ipapa nespinashi yena wayecimba ipapa nespinashi xa isondezwa lento iyinto etyibilikayo eplatini iye kwelacala ityibilike eplatini iye ithi wo nanko ke ngokuthanda uxoka unprovoked andothuswa kukuya xa ndihlala le eMpumalanga ukuyibona nyani loo nto uba wayenyanisile ithe kanti wayenyanisile banomfino wabo obizwa ngento yoba ligushe otyibilikayo nyhani uslime uyanampuluka but ugreen kamandi ndaqomba nkosi yam ndatsho umthandazo omfitshane uba ndincede nkosi ndingakhonyuluki yini ukuphoxa abantu babantu bayizisa ke bayiseva ne-black salt i-black salt ke ityiwa zii-vegans yilaa salt eyipowder etaster like boiled egg kangoba ii-vegans ziyayithanda ukuyisebenzisa netofu xa benza laa tofu yabo bathi black salt it tastes like egg 2.0 sana ndayitya sana nalo black salt leyo jayaba imandi into ndalibala nentoba ithi yanampuluka ithi ndayitya ndacela nesam ndiyaniplaga kapha uDisemba ke guys nanku utsanzi uba ndicimba ndiyaxoka nanku utsanzi anibonisa uba injani le nto talking to the moon.